Tangsalo phungni dam 10 tammani jorao Korbuk Subdivision ni Korbuk Panjiham High Secondary rwngnokni Auditorium Hall nogo philbrwi chichar Kokborok sal palaijakha. Subdivision level tribal folk dance rokni bataimungbo khlaijakha. Tinini Kokborok sal palaimung panda rwksawi songchajak bataimungo kwplai wngnairokno January ni phainai bwskangni 26 salmario sokat yapharmungni pandabo khlaijaknai. Philbrwi chichar Kokborok sal palaimung pandao manjagwi kha Korbuk Block BSC Vice Chairman tei pandani kasku Pranab Kumar Tripura, Korbuk bwkhastepha Semjoy Jamatia, DCM Anurag Debbarma, DCM Florence Chakma, bwkhastepha Donno Manik Tripura, Senior ICA Department ni adong Biswajit Bonik, Social Worker Bishal Debbarma, Social Worker Sushil Riang, Damodar Tripura, Korbuk Panjiham rwngnokni Principal Kartik Debbarma, Korbuk Degree College ni Principal Doctor Somir Chakraborty. Jati kwthar mwswkmani bisingtwi philbrwi chichar Kokborok sal palaimung pandano chengsawi rwkha Korbuk Block ni BSC Vice Chairman Pranab Kumar Tripura. Korbuk Panjiham ni chini Principal borom gwnang Kartik Debbarma sir, tei chini block ni adhikari rok bo tongo. Naidi, tinini sal chwng tangwi special hin. Tini chini bukung barani tongthokmani sal, chwng joto sara Tripura o chwng celebrate khlaio. Omo simi ya, jara chini India ni, Tripura ni baire, India ni baire tongnai borok bo tinini sal. Khulumkha joto lukurokno, o Kokborok salo chini kok amano hayung kotor tei hayung gwnangwi pilaina nangnai. Nini kok, ani kok. Mani kok, Kokborok. Chini mani kokno kuchugo tisana bagwi sakno swmai tanglaina nangthai. O Kokborok salno rwgwi chini Swarna Kamal Jewellers joto Tripurani lukurokno Kokborok salni bagwi hamjakma tei kha kaham yapharo. Tongthok Kokborok sal. Hambai.